Hnífur, hnífur, gaffall, gaffall, hnífapör, hnífapör, teskeið og matskeið, teskeið og matskeið. Matskeið, matskeið, teskeið, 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 gaffall, matskeið, hnífur, hnífaparasett, hnífaparasett. Glas, glas, diskur, diskur, bolli, bolli, bolli og undirskál, bolli og undirskál. Flaska, flaska, eldhúsborð, eldhúsborð, eldhússtóll, eldhússtóll, skurðbretti, skurðbretti, kökukefli, kökukefli, sleif, sleif, sleikja, sleikja, sikti, sikti, hitamælir, hitamælir, þeytari, þeytari, ofnhanski, ofnhanski, sítrónukreista, sítrónukreista, þeytari, þeytari, mælikanna, mælikanna, desilítramál, desilítramál, spaði, spaði, kökuspaði, kökuspaði, brauðkarfa, brauðkarfa, smjörhnífur, smjörhnífur, brauðrist, brauðrist, sósukanna, sósukanna, kaffikanna, kaffikanna, matarbakki, matarbakki, ofngrind, ofngrind, ofnplata, ofnplata, panna, panna, pottur, pottur, fat, fat, ausa, ausa, pizzaskeri,
Pizzaskeri. Hvítlaukspressa. Hvítlaukspressa. Pensill. Pensill. Töng. Töng. Skæri. Skæri. Rifjárn. Rifjárn. Kanna. Kanna. Skál. Skál. Krukka. Krukka. Steikarfat. Steikarfat. Eldfast mót. Eldfast mót. Eggjabikar. Eggjabikar. Dósaopnari. Dósaopnari. Kjöthitamælir. Kjöthitamælir. Eldhúsvog. Eldhúsvog. Ostaskeri. Ostaskeri. Blandari. Blandari. Eldavél. Eldavél. Örbylgjuofn. Örbylgjuofn. Kaffivél. Kaffivél. Ketill. Ketill. Hrærivél. Hrærivél. Grill. Grill. Ísskápur. Ísskápur. Frystikista. Frystir. Frystikista. Frystir. Eldhúsvaskur. Eldhúsvaskur. Uppþvottavél. Uppþvottavél. Hérna er QR-kóti að gagnvirkri æfingu úr lykilorðum tengt heimilisfræði. Ég mæli með því að þið gerið þessa æfingu. Takk fyrir.